Sarni prothom sini mung mangkha basata ani mungke ramthiang lima molsom thaifano chini district ni senior leader hingke ano bike molsom mangna hino hingke bumung 2-3 ta tongmani bagai ani short bumung hingke bike molsom hino hingke ang Tipra Mothani district vice president hingke tini oro family karon hingke tini chini world indigenous day 9 tarik 8 mas 2021 ni salno jeng hani basa world indigenous day jeng palelai thanibo chini o hajra kamibo chini Mothani chini bororokno ang BJP ang omohai hinai kobangma hingsa onglai thani lamarogo attack khlaijaka tai nogrogo phaiai borokna attack khlaio hingke aborok belai chaya chini bobagra nahar mungke abo haya chini bobagra ni nahar mungke thansase tonglaidi thansase chini manthairok jeng sanlainai hinai samani ba jehetu jengbo oro chini district president bo tini saphai jeng thansas tongna nangnai jeng thansa tongya hingke chini o greater Tipra land bo bahai khe mannai okokno tini chini district president bo sakha khud angbo tabuk omo haikeno angbo muchungo opar kamini bororokno okokno kacharna muchungo jeng thansasin dorkar chini greater Tipra land manna hingkai omose chini bobesotni thinang bobesotni chadi omo haike wansubai jeng kajang kajang khe tonglai khe hamo hambai bunani bumung khai je sarni prothom sini mung sagar kisa sar ani sini mung Ranjit Kumar Deborma tabuk Tipra Mothani district president ini political district Telemora district ini president engkai agi ang mungya kami headmaster khai khaijak tabukai sini Tipra Motha habai Tipra Mothani samung khaidam oroni je tini phaimani karon mane bo uddesho tui phaile mane oro ini phaimani engkai jeng nuskanga 9 tarik international world indigenous day palai layo mungya kamio a program chino hajra kamini bororok bothango engkai chini o Mothani bororokno borok program pai kihilpuru norok tangoi chini a program a raja phaimani program bothang 9 August world indigenous day palai thani thang hinai lama kasui bufung engkai jeng bono khnawi jeng phai nai phimani engkai orunukha borok busai bihik tei busla borok khorok tatamno boro lama kasui bujak even nogo phai porjonto bu phaitako engkai jeng abo khnawi tinobo bono nainai phimani engkai a bujak mane horo borok mungya kami hospital o Thangwi treatment khaijakha horni bisingo horo jeng gri khaba jeng abo asuk saimalia ni 10 dino jeng khnaka je borok mungya kami thangoi doctor bai najagoi biti brai tabuk chai dong borok khub groi bikra biti brai paine sini bong thani rang krei je boni samasni boni kas korok borok para proti bisi salai bongni biti brai paine rok khoros borok tabu grilai tongo jengbo tini je mansak chini taraf theke klang thaka engkai omo haikai kaisa thansani mario jeng tabuk thanglai tongo chini rajani thangsani khorango chini rajani khorang baino chini joto Tiprani Tipra sarok tabuk thansangui phai tongo o jagao se tabuk BJP ni bororok IPF tini bororok chukuli rioi chini borokno group khai tonna bagai thansa khayai tonna bagai bora haikai sorojontro chalogo jeng borokno kobogo naidi jeng jotono Tipra sa o hani busa rok jeng jotono thansangui khorang tisa khangkai chini manthai chini tongthai abo jotono jeng tini
teisa kipili manai boni bagai chung kobok nai borok no omo hai bulai toklai taung thong borok bosini tiprasa o thanchani mario phai haidi pal baksa khai khatun khaja khai kok baksa khai yapri baksa seui chini rajangni thanchani khorango chung samung tanglayani chini odhikar no nanang bagai chini ha chini dongthai chini chathai chini সাংবিধানিক অধিকার no chung nanan bagai chung greater Tipra land chini rajani wansukmung chini Tipra sarokni bagai abono mannani bagai chung thanjakai samung tanglai ni borokno bo chung kobogo omahaikai bulai toklai te taungthung bujangnani bumung khai tam bujangnani bumung khai tabu khonen joiriang chini taku khonen joiriang bini bufangkai donterai riang engkai bini bihikbo bujakha takbo khuksi robam tongkhu engkai boni bumungkai dohan boti riang engkai busla bo bujakha sonjiram riang bor katatam no nogo phai lama bo bujakha sonjiram ke sonjiram bo lama bo bujakha gari ni angkhoriui nogo phai bo bujak phika teisa engkai omo hai je sak bai sak omo hai ke chung bulai toklai ungtong hangkai chung bahai kai chini manthai chini sokthai chini thanchani marino chung chariti sanai bahai ke chung greater Tipra land mannai o greater Tipra land to chin Tipra sarokni bagi siblei chin Tipra sarok thangnani bagi se boni bagi no chung sau borok no sau je bunai je omo haikai te taungthong phaidi thanchani mario se phaidi ni borok no chung kobogu sambai porthom sarni sini mung kisa saima kaisa ani mungkai Dilip Kumar Munda YTF ni vice president geseng tabok Hajra kamiwo phai sok bajak ani logi tongo chini Sar Ranjit district ni president tai chini vice president chini bike mosam tongo geseng chini actually phaimani karon kai thangnai 9 tarigo jeng mungya kamiwo chini TTADC ni ngai jeng state level palai pro ba chini je wal indigenous state jeng palai ni program bo o Hajra parani borok bo rajana nanya bagai ba rajani o thanchani kokno khanan bagai thangka thiaba program paye nogo kifil phaibro borno lama kasi bukha asun thagaya nogo phaibo borno bukha ya rom thangka bukhuro phari thangka ga abono sungtin nanya bagai sungtin or phaika sung abono kobongna mo sungo sung thanchani lamawo sung bulai toklai khayai aba hekele sung thanchang maya sung taibo kaham khayai sung buinani nangthai o bunarung nang kobongna mo sungo takuk song nor sawa tini oba heke mislead khayai sung o thanchang nor sabai nai nor bo phaidi sung joton palbak sa khayai raja bai sung thansa khayai chini o naharmung je rajani naharmung je greater Tipra land o abo mangkhaise sung thangnani chini identity mutangjangnani abun bagai ang kobogo nangabo hambai tani bumung tam kisa sagate ai bumung khone jiriang mo para tam para Hajra para tamung lai mani tini oro bo bungkhe cho kisa kipe cho kipe ungse ai no phaye ano bu to ke phaye nor bufuruni boroni phai tung mane apro angken o to bungkhe dogani phaye dogani phai je bu o dogani o phaya angken no ni emne balha ta ke bungjang chin o phaye au phaya bu ai ni bu mo ko mau ko phe phaye ung phaye bo sai chung da phai bu phai bung sau sung no phayo o bin lo bin buri kai sa to bo khrok ni phayo borok kuni jabu nong no bo khrok ni borok khorong ni jabu bu ya bi le nai to bu na hong ya bo sai sing se chok ki phe ung phayo o bunain bumung tam ostoran bi ya bo parani Hajra parang to bung phai nang phai ung se